Cześć moi drodzy, witam was serdecznie ponownie. Słuchajcie, chciałem wam tutaj na szybko, w takim telegraficznym skrócie przekazać informację a propos bardzo ważnego eventu, wydarzenia, który zaczyna się już dzisiaj, mianowicie chodzi tutaj o charytatywną paczkę i związane z tym streamy. Jak już moi drodzy wiecie albo nie, zaczyna się ten cały event 17 grudnia, czyli dzisiaj o godzinie 20, a skończy się on w niedzielę również o godzinie 20, także będą to generalnie 4 dni ostrego streamowania. I takie informacje na szybko, które powinny was interesować. Cały ten event tej szlachetnej paczki będzie możliwy do oglądania na stronie, no wiadomo, na Jaroku, ale też na Jarokowym kanale na Hitboxie. Ja to wszystko, i tego Jaroka, i ten kanał Hitboxowy zalinkuję wam oczywiście tutaj pod filmem w opisie. I podczas trwania tych live'ów też będzie cały czas szansa wchodzenia na stronę japaczka.pl, która jeszcze nie jest aktywna, ale już za niedługo będzie i ja wam też ją będę linkował, czy to podczas swoich streamów, czy to na Twitterze, czy to na Facebooku. Tam będzie można między innymi wygrać PS4 ze Star Warsów, telefony Asusa, a konkurs będzie tam polegał na wrzucaniu zdjęć, w jaki sposób oglądasz japaczkę na Instagrama lub na Facebooka. Tam podczas trwania tych live'ów, które będą lecieć jeden po drugim, bez żadnych przerw. No, jacy będą streamerzy, to widzicie tutaj pod spodem. Oprócz tego będą jeszcze goście specjalni, także będzie się działo i tam będzie można tą akcję wspierać, te dotacje robić przez PayPala lub przez Payu, czyli takie w zasadzie najbardziej popularne, mi się wydaje, formy transferu gotówki internetowego. I oprócz tego będzie też szansa kupowania takich specjalnych, jakby to powiedzieć, cegiełek, które kupujemy na konkretne przedmioty. To są przedmioty o łącznej wartości 35 tysięcy złotych i oczywiście te pieniądze, za które kupujecie te cegiełki, również zaliczają się do tego charytatywnego celu, na który tutaj zbieramy, a takim generalnym celem, jaki mamy przez te 4 dni od dzisiaj godziny 20 do niedzieli godziny 20, jaki mamy do osiągnięcia, to jest uzbieranie 100 tysięcy złotych. No i co mogę wam jeszcze powiedzieć? Oprócz tego jeszcze w ramach bajerów będą rozdawane koszulki z Hitboxa, będzie do rozdania ponad 100 kodów na suby na Hitboxie i one będą rozdawane w losowaniach na czacie, także wszystko to polecam wam śledzić. Ja oczywiście będę was o wszystkim jeszcze informował i tak na bieżąco na Facebooku, także jeżeli ktoś jeszcze nie śledzi Facebooka, to zapraszam was serdecznie. Również, żeby ten fanpage mój tam lajknąć, bo tam wszystkie właśnie informacje z tym na bieżąco pojawiające się będę postował. No i co? Ja pojawię się tam generalnie dzisiaj jest pierwszy dzień, dzisiaj zaczyna się o 20 i dzisiaj ja będę od godziny 22 do 23 będę grał w H1Z1 z Bonkolem i tam jeszcze z kilkoma innymi streamerami, także będę wam podrzucał na pewno link do tego jarokowego streama, czy to do Jaroka, czy do Hitboxa, to już sobie sami wybierzecie. A mój stream na szlachetnej paczce będzie jutro, czyli 18 grudnia o godzinie 17. Od godziny 17 do 18 będziemy grać przez tą godzinę w H1Z1, moją ulubioną grę, także trzymajcie kciuki, żeby serwery nie padły, żeby wszystko się udało. I oczywiście będę wam też wrzucał na Facebooka link w tym momencie, kiedy tam będziemy już grać, tak żebyście we wszystkim byli na bieżąco. Także śledźcie to moi drodzy, bo cel jest naprawdę dobry. No i co mogę jeszcze powiedzieć? To już o paczce w zasadzie wszystko powiedziałem, co chciałem. Jeżeli ktoś jeszcze, a propos moich streamów, jeżeli ktoś jeszcze nie pobrał sobie powiadamiacza takiego, bo jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to mamy taką apkę, czyli powiadamiacz o streamach, który jest systemowy, czyli informuje was o live'ach na Hitboxie, niezależnie od tego, jaką macie przeglądarkę, bo wtedy live się otwiera w waszej przeglądarce. I link do pobrania tej aplikacji macie pod spodem, też w opisie. Ona jest zupełnie darmowa, waży 1,3 MB, nie jest zawirusowana. To jest dobry soft, tak żebyście byli po prostu na bieżąco z tym, kiedy się dzieją na żywo po prostu transmisje. Także
moi drodzy, nie przeciągając, zapraszam Was serdecznie. Wszystko macie w opisie podlinkowane. W razie pytań pytajcie w komentarzach tutaj, pytajcie na Facebooku i widzimy się na streamach na Szlachetnej Paczce. Trzymajcie się.